Сзади, сзади, там сидят люди, пойдем. Ырӑ каҫ пултӑр, театра юратакансем, пирӗн юратнӑ куракансем, хӑнасем, тӑванӑмӑрсем. Добрый вечер, дорогие друзья, наши любимые зрители. Кӗрхи чечексем, кӗрхи чечексем, чи хитре чечексем, кӗрхи чечексем, чи пулса ҫитнисем, кӗрхи чечекрен эс нумай хитререх, кӗрхи чечекрен эс нумай ҫирӗпрех. Кӗрхи чечексем, сивӗпе пиҫнисем, кӗрхи сивӗрен хӑрамаҫҫӗ вӗсем. Чечек пек пулсан та ан пул эс черчен, ан пул имшеркке эс кӗрхи чечекрен. Чӑваш театрне юратакансем, искусствӑна килӗштерекенсем сирӗн умӑрта тӑракан кӗрхи чечек пек хитре, ҫирӗп, яштака та чипер чӑваш хӗрарӑмне, чӑваш халӑх артисткине Валентина Петровна Ситовӑна нумай енлӗ пултаруллӑ пулнипе пӗлеҫҫӗ. Валентина Петровна Ситова 1960 ҫулхи Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Йӑлӑм ялӗн таса сывлӑшӗпе сывласа тӗпсӗр ҫӑлкуҫӗнчен тӑп-тӑрӑ шыв ӗҫсе ҫитӗннӗ. Тӑван ялӗнчех пӗрремӗш хут шкулти парта хушшине ларнӑ, каярахпа тӑваттӑмӗш класа Тӑрӑн ялне шкула ҫӳреме пуҫланӑ. Унтах тӑхӑр класс пӗтернӗ. Ача чухне пур хӗрача та артист пулма е юрӑҫ пулма ӗмӗтленет. Валентина Петровнӑн та ҫав вӑрттӑн ӗмӗт пулнах ӗнтӗ. Анчах ӗмӗте пурнӑҫланасса шанманнипе ытларах спорт енне туртӑннӑ. Патӑрьелӗнчи вӑтам шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫемьере йывӑрлӑхсем пулнӑ пирки тӳрех вӗренме кайман. Шупашкарти пиравӑй комбинатӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫапах та вӑрттӑн ӗмӗтне пӑрахӑҫламан вӑл. 1978 ҫулта пысӑк конкурс алли витӗр тухса Валентина Ситова Мускаври Щепкин ячӗллӗ театр институчӗн студентки пулса тӑнӑ. Мускавра пилӗк ҫул вӗренсе, алла диплом илсе 1983 ҫулта Чӑваш театрне таврӑннӑ. Ҫав ҫултанпах Валентина Ситова тӑван театр сцени ҫинче 28-мӗш ҫул куракана хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарать. Тӗрлӗ енлӗ сӑнарсем калӑпласа паянхи кун та ырми-канми ӗҫлет. Кашни сӑнарӗ чӗре витӗр, чӗре витӗр тухнӑ, чуна лӑсканӑ, ыраттарнӑ, савӑнтарнӑ, кулянтарнӑ, пӑлхантарнӑ, пӑшӑрхантарнӑ. Пайтах пулнӑ ҫывӑрман каҫсем те. Валентина Петровна Ситовӑн малтанхи сцена ҫинчи хӑш-пӗр сӑнарсене палӑртса хӑварар. Эдуардо Де Филиппо, Неаполь, миллионерсен хули, Донна Пипинелла, Александр Островский, Белугин авланни, Настасья Петровна, Федор Абрамов, амӑшӗпе хӗрӗ Лида, Василий Белов ҫутӑ шыв хӗрринче Даша, Лев Толстой, ҫын куҫҫулӗ ҫӗре Сакулина, Петр Осипов, Айдар Пинерпи, Федор Достоевский юрату мар чир, Настасья Филипповна, Арсений Тарасов, Инҫет телей ҫути, Лисук. Ку сӑнар пирки уйрӑмах палӑртса хӑварас килет. Ҫак сӑнаршӑн Валентина Петровна 2004 ҫулта Раҫҫей патшалӑх премине илме тивӗҫлӗ пулчӗ. Паллах, маларах асӑннӑ сӑнарсем Валентина Петровна пултарулӑхӗнче пурте мар. Яланах чунтан юратса ӗненмелле те меллӗ калӑпланӑ сӑнарсем тата та нумай. Пултарулӑхӗ чӑнах та пысӑк та анлӑ Валентина Петровнӑн. Ҫавна шута илсе 1998 ҫулта Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки, 2005 ҫулта Чӑваш халӑх артистки ята тивӗҫет. Хисеплӗ куракансем, тӑванла кӑмӑлпа хисеплӗн пуҫ тайса сирӗн умӑрта Чӑваш халӑх артистки, Раҫҫей патшалӑх премийӗн лауреачӗ Валентина Петровна Ситова. Халӗ вара сцена ҫине Валентина Петровна Ситовӑна саламлама Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн илемлӗх ертӳҫине, СССР халӑх артистне, Раҫҫей тата Чӑваш патшалӑх премийӗсен лауреатне Валерий Николаевич Яковлева чӗнетпӗр. Ыркаҫ хисеплӗ туссем, куракансем, Ыркаҫ Валентина Петровна Валя. Сан пата ҫурӑмпа тӑма пултараймастӑп. Ӗнтӗ ҫывхарать. Ыркашӑн халь кунта Валентина Петровна мӗн-мӗн вылянисене каласа пачӗҫ. Пӗр пӗчӗккӗ пайне ҫеҫ. Театр историне тӗпчекенсем ют патшалӑх, вырӑс, чӑваш театрӗн историне тӗпчекенсем палӑртаҫҫӗ артистӑн вылявне. Мӗн-мӗн вылянӑ? Мӗн юлать тата театр историне? Театр историне юлать пулсассӑн пурте юлма пултараймаҫҫӗ унта, хӑш-пӗр сӑнарсем ҫеҫ юлаҫҫӗ. Пӗрре юлсассӑн та ҫав ҫав тери пысӑк сум вӑл, ҫав тери пысӑк хак. Валентина Петровна ман шутпа пӗр иккӗленмесӗрех савӑнсах ҫакӑн пирки калама пултарать пуль. Вӑл вылянӑ сӑнарсенчен эп калап вӗсене чӑваш историне, театрӗн историне кӗрсе юлнӑ. Калӑпӑр, классика, чӑваш классики, вырӑс классики паян куна сӑнласа паракан, паян хамӑрпа пӗрле юнашар ҫӳрекен, пурӑнакан ҫынсен сӑнарне чун витмелле выляса парсассӑн, вӑл вара ҫав тери пысӑк хак. Чӑваш классики Петр Николаевич Осипов, Айдар. Айдарти Пинерти сӑнарне кам кӑна выляман паллӑ артистсем. Вӗсен хушшинче Валентина Петровна Валя. Чӑваш классики, вырӑс классики Федор Михайлович Достоевский. Хушаматне калама каласассӑн та пӗтӗм юн выляма пуҫлать. Настасья Филипповна пӗтӗм тӗнче шайӗпе пӗлекен сӑнар, ҫав сӑнара Валентина Петровна выляма пултарчӗ. Ӑнӑҫлӑ та хитре те пысӑк калӑплӑ сӑнар вылярӗ. Паянхи кун пирки калас пулсассӑн, халь каларӗ-ҫак инҫет телей ҫути, Лизук сӑнарӗ, чуна витмелли, пӑлхантармалли, шухӑшламалли сӑнар. Каларӗҫ ӗнтӗ, Раҫҫей патшалӑх премине тивӗҫлӗ пулчӗ тесе ҫак сӑнара вылянӑшӑн эпир пиллӗкӗн Мускава карнӑ. Мускав, Кремль, Екатерина залӗ, Владимир Владимирович Путин президент ун чухне ҫак лауреатсене медальсене, дипломӗсене парать. Питӗ нумай пухӑннӑ унта культура ҫыннисем, ыттисем те. Пӗри тухать, тепри тухать. Ну, Владимир Владимирович ӗнтӗ разведчик пулнӑ май хӑйӗн шалти туйӑмӗсене пытарать вӑл. Пӗр пек, пурне те. Валентина Петровна тухрӗ те патшалӑх пуҫне ҫӗклесе пӑхрӗ. Кӑштах кӑна мӗнле эффектлӑ хӗрарӑм-ши тесе шутларӗ пулмалла. Пачӗ дипломне, медальне. Кайран пӗрле пирӗнпе тӑрса шампань черккине ҫӗклесе пӗрле шаклаттартӑмӑр. Кайран ыйтрӑмӑр эпир те каларӑмӑр ӗнтӗ пирӗнпе Чӑвашран килнӗ лауреатсемпе эсир сӑн ӳкерме хирӗҫ мар-и тет. Эп сирӗнпе сӑн ӳкерме питӗ хавас тесе пирӗн ҫумма тӑрса вара сӑн ӳкертӗмӗр. Ку та асра юлмалли япала. Артист, чӑн-чӑн артист, мӗнпе никӗсленсе тӑрать-ши? Пултарулӑх, талант, Тур пани, ашшӗпе амӑш пани. Вӑл пур-и, Валентин Петрович? Пур. Ӗҫченлӗх, вӑй хума пӗлни, тӑрӑшулӑх пур-и? Пур. Пурнӑҫа ӑнӑҫулӑх та кирлӗ, творчество ӑнӑҫулӑх. Халиччен унӑн пултарулӑхӗнче творчество ӑнӑҫусем юнашарах пынӑ. Мӗн кирлӗ тата? Пысӑк ӗмӗтсем кирлӗ. Ҫунат сарма. Ҫирӗп сывлӑх кирлӗ. Альха пӗрле ӑна ҫирӗп сывлӑх сунар, пысӑк ӗмӗтсемпе малашне те куракана, ҫакӑнта залра ларакан, театра юратакан ҫынсене савӑнтартӑр, култартӑр, хумхантартӑр, шухӑша ятӑр, ҫитӗнӳсем туччӑр малашне те ҫирӗп сывлӑх. Творчествӑри конверт ларнине эсир хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Пурте ҫав пек тӑваҫҫӗ ӗҫкӗре те, ача ҫуралсан та, тӗрлӗ уявсенче. Хӑйне килӗшнӗ пек мӗн те пулин усӑ курать кайран ҫынни. Валентина Петровна ҫак конвертсемпе тивӗҫлӗ ас туса, аса илсе, асӑнса тав туса пурнӑҫра килӗнче усӑ курасса шанатпӑр. Кунта театр йышӗнчен унсӑр пуҫне тата пирӗн СТД тетпӗр, Союз театральных деятелей Чувашии вырӑсла каласассӑн, театр пӗрлешӗвӗнчен те ҫак концерте йышӑнса, ӑнӑҫу сунса малалла.